En Japón, al pie del imponente monte Fuji, se extiende un bosque que parece no tener fin. Su nombre es Aokigahara, aunque muchos lo conocen como el mar de árboles, un apodo que nace de su apariencia cuando se observa desde lo alto, una extensión verde tan densa y uniforme que recuerda las olas de un océano inmóvil. Pero al entrar en él, la experiencia cambia por completo, porque más allá de lo que se ve, lo que realmente define a este lugar es el silencio. A diferencia de otros bosques, en Aokigahara el sonido se desvanece con rapidez.